Maina na·simang ia A·chik jatni A·chik ku·ko ra·emona videorangko tarienga. Bangladeshni A·chikrangra, na·simangde Bangalsa. Hello, everyone. Chisa sanikon gitalgipa videona, na·simang nisenga BD Garo Production channelko, angni bimung Nandita Richil. Sama sia da·o ia corona sabisi agisako da·ba bang·baengjok, ini gisiko chingni Bangladeshoba corona sabisi bang·baenga, ini gimin lockdown cholenga chingni Bangladesho, aro ini gimin anga bairachi ong·atemona, nokni ong·atemona, na·simangna video tariatna man·janga, indiba anga noko dongemona mai mai videorangko na·simangna tariatna man·a, inemona anga skango agana. Ini gimin da·salo anga ge·sa video na·simangna tariatna banga, aro ia video ong·gen chingni A·chik jatrangni India donggipa A·chikrang aro Bangladesh donggipa A·chikrang dingtang ong·ama apsan ong·a, uako ra·emona. Dakode ripengrang ia videoko niemona na·simang comment ka·na man·a, indiba ia videode Indiani A·chikrangko aro Bangladeshni A·chikrangko dingtang dakatani ong·ja, indiba na·ching A·chik jatrangni ia dingtang a·songo dongoba mairongko na·ching apsan ong·e donga, aro apsan ong·aha, uko ra·emona tarienga, na·simang dingtang ine chanchinabe ia videoko. Ini gimin anga saksa Bangladeshni A·chik ong·emona, chingni Bangladeshni mairongko A·chikrangni cholie choliarang aro A·chikrang mairongko dake janggi tangenga, maiko maiko dakenga, uarangko anga na·simangna joljol mesokatgen. Ini gimin na·simang jemun Indiani A·chikrang nigen ia videoko ripengrang na·simang comment ka·na man·a, bagiparang apsan ong·aha aro bagiparang dingtang ong·aha. Ini gimin ripengrang joljol aro ia videoko a·bachengjok, anga ka·donga, na·simang ia videoko na·simang namniken aro noko dongemona, aro ia lockdown jeran dongenga, na·simang ia videoko enjoy ka·gen, aro joljol ia videoko a·bachengjok. Skango ripengrang aganatna am·enga chingni Bangladeshni A·chikrangni agangipa ku·sikko. Dakode chingni Bangladeshoba nana rokom agangipa ku·sikrang dongaha, dual dongaha, a·beng dongaha, atong dongaha, bigam dongaha, ia nana rokom A·chik ku·rang agangipa manderang dongaha, chingni Bangladeshoba indiba, ino chinga jeko chinga general dakemona aganenga, Garo ku·sik ua ong·aha a·beng, aro a·beng ku·sikde gimikin man·aha chinga, aro ia ku·sikkon chingni Bangladesho cholienga. Nake thuna sing dong naki bako? Tale? Moni nek no? Wak ratako. Wak marako. Bacha wak maninga. Bijoy baini cha Bijoy. Na to thuna sing jok mono hai. Bijoy baini dukan na. Dukan na wak ratna. Na to mone thuna sing jok bako? Hoi. Thujano. Thujano. Nang macang bo. Mona. Wak ratako na. Indiba Indiani agangipa ku·sikna bate namen dingtang ong·aha, anga skangoba na·simangna iako ra·emona ge·sa video tariata. Chingni agangipa ku·sikrang maina na·simang baksa apsan ong·ja, dingtang ong·aha, iakode anga an·tangkon ma·sija, mani gimin dingtang ong·aha. Iani ja·mano ripengrang chingni Bangladeshni A·chikrangni ganna china dakbelrangko anga on·tisa aganatna am·enga, chingni Bangladeshni A·chikrang ia ganna china dakbelrangde ia Bangal a·songo dongani gimin, Bangladesho dongani gimin on·tisade variety ong·aha, indiba ini gisepoba song nokorangode amarang aro abirangde gimikin dokmandarangko gana. India donggipa manderangba dokmandarangkode ganjamo, western dress-rangkoba gana, ia rikmona chingni Bangladeshoba western dress-rangko aro Bengali-rangni dress-rangkoba ganade gana, indiba an·tangrangni gangipa dress-rangko iakode ganna chinarangko ganna chinaba, aro ia dakbelrangde Bangladesho da·ororode dakpilimana mamung A·chikrangni dakbelrangkode manijanga. Indiba wangalako pangnan bilsi maniengaha, wangala ma·mangko. Indiba Bangladeshni manderangde da·ode gimikin ripengrang Christian ong·aha, 99% chinga Christian. Aro ini gimin da·ororode skangoni dakbelrangko ia sangsaric niyomrangko manigipa manderang kom dongaha. Na jakchi gunina man·gen, digi kom dongaha. Chingade school, college-o ripengrang Banglakosa poraina nanga, aro mamung dingtang gamurangcha re·angjoknoba Banglakosa chingade nanga. Indiba da·ona tik ge·sa A·chik ki·tap aroba A·chik ku·sikchi poraina man·gipa mamungin dongjaha chingni Bangladeshode, na·simang bang·a manderangin sing·etenga. Mairokom na·simangni ino Garo ku·sikchi poraiani chance dongama, dakode dongja chingni Bangladeshode Garo ku·sikchi poraiani. Na·simangni India-ode ge·sa subject inoba A·chik donga, A·chik ku·sikchi poraina man·a, chingni ode man·jawa. Aro skangode chingni A·chik Garorangko Bangalrang dingtang jatrang kal·aka dakpilimona je chinga Banglako aganna man·ja. Indiba da·ororode chingaba ian Bangladesho dingtang dingtang gamona nanga inemona Banglako man·a, indiba songcha donggipa manderang Banglako name man·jani gimin gipin jatrang kal·aka. Bangladeshode Sangma Marakko ra·gija, an·tangtangrangni ma·chongko ra·gipa manderangin bang·aha aro ian cholienga. Mani gimin anga an·tang Nandita Richil, Richilko ra·enga. Indiba Maraksa ong·genming, Marakko ra·na man·gen. Indiba Marakna bate Richilko ra·on nambata manderang ma·sina man·gen. Anga Richil ong·a aro Richilrangde Marakin uakode gimikin ma·sia. Gimin chingni ino ripengrang Marak Marakba bia ka·na man·a, Sangma Sangmaban bia ka·na man·a. Na·simangni Garo Hills-o man·ama man·ja, uako comment ka·emona aganatbo. Dakode angade ma·sija iakode. Indaka ripengrang bang·a dingtang a·songo dongani gimin dingtang daka bosturang aroba dakbelrang aroba chanchiarang dongaha ripengrang. Ian gimikkode da·o ia ge·sa video aganatna man·ja, anga mingsa minggnini gimin aganata, maina gimin anga noko dengona mai videoko tarigen ine arataha. Ini gimin anga chanchijok, na·simang jemangin chingni Bangladeshni manderangko dingtang ine chanchienga, gipin a·songni Bangal ine chanchienga, Bangladesh ong·ani gimin. Na·simangna ia video namen help ka·gen, aroba angni channelni neng·aode bang·a Garo Hills manderang comment ka·a. Na·simangde A·chik ong·ja, maina gimin A·chik videorangko tarienga, bla, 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 bla. Bangal a·songo dongenga, Bangal, idi gimin na·simang bang·a manderang comment ka·enga. Aro na·simangna anga mingsa katta aganatna ripengrang, na·ching A·chikrang je a·songchiba dongbo, dakode na·simang Indiao dongaha, chinga Bangladeshio, aro Americachaba donga, Canadachaba donga, aro jechi na·chingni A·chikrang donga, je biapoba dongbo, aro je a·songoba dongbo, na·chingde gimikan A·chik jat ong·aha. Dongani gimin, dingtang a·songo dongani gimin, aroba janggi tangani gimin, janggi tangani wayrang dingtang ong·aha, ku·sik aganarang dingtang ong·aha, cha·a, ringa, gana, china gimikan dingtang ong·oba, chingde gimikan A·chik jatin ong·aha mo. Dakode mitela ripengrang, jemangin na·simang ka·sapae ia videoko matchote niaha, na·simang comment ka·bo ripengrang, na·simangni Garo Hills mung aro chingni Bangladeshni A·chikrang mung mai mai apsan ong·aha, aro mai mai rokom dingtang dongaha, na·simang comment ka·na man·a, ua comment-o anga poraigen, poraimona angaban ma·sina sika ripengrang, na·simangni Indiani dakbewalrangko aro A·chikrang mai rokom dake janggi tangenga, uano uakoba angaba ma·sina sika. Ini gimin ia videoko na·simang jemangin nia, ia videoko ge·sa share ka·pabo, aro na·chingni channel gital ong·ode subscribe ka·na gualnabe, aro comment ka·pabo, aro like ka·bo. Mitela gimikkon.